Neeg muaj poj niam txog npuas. Ab, txog npuas ntawm xav ua si luaj li ne. Hnub no coj poj niam mus ua si ib hnub, tag kis mam mus teb pob los yog ua cas ne? Tub, tseem yuav mus ua si li cas na? Kav tsij mus npaj txuas peb yuav mus teb os. Ab txiv, twb txog npuas ib zaug lawm xav xav ua si li. Hnub no kuv coj nyab wb mus ua si ib hnub tso, tag kis peb mam mus teb os yom. Ua dab tsi li ntawd na? Koj puas paub hais tias luag tej ua teb tag lawm na, tshuav peb lawm xwb na. Maj maj hos, yuav poj niam tag lawm tsis zoo li thaum hluas lawm hos. Ua li ntawd los mas. Tsis tau yuav poj niam. Ub, hnub no txog npuas lawm yuav mus ua si qhov twg ne? Tub, txhob mus laij, peb yuav mus teb na. Ob txiv, neb kav tsij mus xwb os. Hnub no txog npuas lawm ua si ib hnub tso, tag kis kuv mam lawv qab tuaj. Ua cas nej cov hluas ko es yuav xav ua si luaj li no? Ua li los mas, xav tias tsis tau yuav poj niam tseem xav ua si no, tag kis kav tsij tuaj na. Ua li mas txiv.